Bueno, nos vamos con Odonto Perú y el doctor Pedro Yuca, que nos tiene un tema Nos va a muy hablar importante. del tema del bruxismo. ¿Qué es el Miguelito? bruxismo? Es cuando empezamos a mover la mandíbula, ya sea de día o de noche, y empezamos a desgastar los dientes. Yo lo tenía y el doctor, te digo la verdad, me lo curó. Es muy bueno. Así gracias, que Odonto Perú. vamos a ver las imágenes. Hola amigos de Porque Tú Te Lo Mereces, bienvenidos a Odonto Perú. El día de hoy vamos a hablar de un tema que afecta a una gran parte de la población, como es el bruxismo. El bruxismo es una patología que afecta a una gran parte de la población arequipeña, bueno, a nivel mundial, pero estamos hablando de Arequipa específicamente. ¿En qué consiste el bruxismo? Es un frotamiento de los dientes. ¿Qué es lo que pasa cuando una persona vive muy estresada? ¿Ya? Ahora que hay deudas, problemas con la pareja, los hijos, problemas en el trabajo, etcétera, etcétera, va a afectar directamente a los dientes. Entonces vamos a explicarles acá en este modelito qué es el bruxismo. El bruxismo es un frotamiento de los dientes, vamos a apoyarnos con esto también. Esto es lo que sucede cuando hay bruxismo. Van frotando los dientes y eso nosotros lo hacemos inconscientemente. Eso se manifiesta más por las noches cuando uno va durmiendo, y la persona que nos podría ayudar a diagnosticar lo que es el bruxismo es la pareja. Así que fíjense en su pareja cuando esté durmiendo y fíjense si hace esto, si hace rechinar los dientes por las noches. Si hace rechinar los dientes es bruxismo. ¿Y qué efectos va a traer más adelante? Primero va a afectar directamente a los dientes, desgastándolos, ¿ya? Hay muchas personas que tienen prácticamente nada de corona, ya no se ve la corona, es porque han desgastado con el bruxismo, han ido desgastando los dientes. Otro sector que se afecta es la musculatura que tenemos alrededor de los dientes, ¿ya? Se ponen tensos, muchas veces incluso trae como consecuencia una parálisis facial. Y es de mucho cuidado. ¿Cuál es la solución? ¿Cómo podemos solucionar el bruxismo? Primeramente confeccionamos una férula miorelajante, así se llama. En este caso estamos justo haciendo una férula miorelajante de una pacientita que vino con ese problema. Tenemos que levantar un poco la altura de los dientes, ponerle una barrera acá entre diente y diente para evitar el desgaste de los dientes y también para que relaje la musculatura. Este aparato es un articulador, ¿ya? Nosotros confeccionamos esa férula miorelajante en un articulador porque tenemos que ver los movimientos articulares, los movimientos que nosotros hacemos cuando masticamos, y justamente para que los músculos se relajen adecuadamente y los dientes también tengan unas guías adecuadas. Para eso se confecciona esta férula miorelajante. Además de la férula miorelajante, que es el tratamiento indicado, el principal tratamiento para solucionar el problema de bruxismo, también podemos contar con el apoyo psicológico, ¿ya? La visita a un psicólogo es muy importante para evitar esas tensiones. Recuerden que la principal causa del bruxismo es el estrés diario que vivimos. Así que el apoyo del psicólogo es muy importante. Además, nosotros contamos con un equipo capacitado para que las férulas que se les vaya a confeccionar sean las apropiadas, las adecuadas. Contamos con los especialistas en todas las áreas, en odontología, y estamos seguros que vamos a resolver si usted tiene este tipo de problema. Bueno amigos de Porque Tú Te Lo Mereces, ya saben, si sospechas que alguien tiene bruxismo en la casa, ya saben dónde visitarnos. Estamos ubicados en la avenida Enmel, número 405, oficina 201-202. Esto queda frente al Policlínico Yanaguara. Para reservar una cita, llámenos al 25-8965 y nosotros estaremos gustosos de atenderlo y solucionar este tipo de problemas y muchos problemas más que tenga respecto a su salud bucal.